Halaman 96 di sana. 96. Diceritakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, diceritakan bahwa seorang nabi adalah mengerjakan ibadah di atas bukit dan ada mata air hampir daripadanya. Maka lalu seorang yang menunggang kuda dengan mata air itu, maka minum ia, dan lupa ia akan kendinya yang ada di dalamnya 1.000 uang emas. Kemudian datang orang yang lain, maka mengambil ia akan kendi itu. Kemudian datang seorang miskin yang memikul kayu api, maka minum ia dan berbaring ia karena mengambil kesenangan. Maka kembali orang yang menunggang kuda itu, maka tiada melihat ia akan kendinya, maka menangkap ia akan orang miskin itu. Maka menuntut ia akan daripadanya akan kendinya, dan menyiksa ia akan dia. Maka tiada mendapat ia akan dia pada sisinya, maka membunuh ia akan dia. Ini jadi masih bab dalam reda menerima qada-qadar Allah. Reda dengan qada Allah Ta'ala. Jadi diceritakan. Asal ulang. Sopoq cerite. Cerite niki mengandung pelajaran, iktibar bagi tiang pelungguh senamian. Bahwa seorang nabi, jadi lain araq salah sopoq nabi. Nah, nabi niki kan orang yang diberikan wahyu oleh Allah untuk mengerjakan satu ketentuan agama. Lamun rasul jani baraq baruq malik diperintahkan untuk menyampaikan kepada umatnya. Jadi jumlah nabi dan nabi rasul ini semuanya 124.000. Sejak Nabi Adam sampai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 124.000. Tapi yang menjadi rasul itu hanya 313. 313 nih. Ie saq jari rasul. Nah, saq wajib tuikan, jadi ki selain niki kan. Selain syarat pasengan, name leq dalem Al-Quran. Dan termasuk ulul azmi yang lima ialah Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, dan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada riwayat lain menyatakan bahwa enam katanya, ditambah dengan Nabi Adam. Tapi yang kuat pendapat yang lima itu, yang termasuk ulul azmi. Nah, niki. Jadi, ya di luar 313 niki jaq sekedar nabi. Nabi ini, nabi. Jadi niki diceritakan bahwa ada seorang nabi adalah mengerjakan ibadah di atas bukit. Nggih. Nabi niki beribadah leq sopoq bukit, Gunung Kodeq nggih. Gunung-gunungan tan ibadah. Dan ada mata air hampir daripadanya. Leq gunungan niki araq mata air, rembulan. Tuh. Monyaq leq taoq ibadah Nabi niki. Maka lalu seorang yang menunggang kuda dengan mata air itu. Di sebuah waktu maka liwatlah dengan tunggang jaran niki deket mata air niki. Mun terus dengan tunggang jaran niki betelah. Betelah. Maka minum ia. Betelah mentul leq jaran niki, mentul ngenam leq rembulan niki. Dan lupa ia akan kendinya. Siq nikmat ngenam, araq barang jauq niki, sejenis kendi. Pusi-pusi jaran titih jaran niki. Kantong atau piaq siq kain niki kan, lain. Pusi-pusi. Di dalam kendi niki yang ada di dalamnya 1000 uang emas. Dalam kendi niki isi niki 1000 uang emas. Mungkin dinar, mungkin dirham. Disebut jaq niki cuma 1000 buah uang emas. Lupaqan niki, nggih. Diminaq ngendam niki mau lepas kendi niki saq berisikan 1000 uang emas niki, diminaq bilin taoq niki lupaqan. Mun terus langsung tunggang jaran. Lain. Kemudian datang orang lain. Diminaq nyedi dengan saq wah ngendam tunggang jaran kepada kendi niki, datang dengan lain, datang. Maka mengambil ia akan kendi itu. Buye niki araqan kemadian, mun bait. Kendi niki. Luar biasa niki kan isi 1000 uang emas. Uang emas niki. Diminaq bait siq dengan saq datang kedua niki pun nyedih. Kemudian datang seorang miskin yang memikul kayu api. Tu araq dan datang lalu bau kayu jok tu gunung-gunungan niki. Tungguk kayu selah. Mun betelah tu malik leq mata air niki. Maka minum ia. Mun ngenem. Dan berbaring ia karena mengambil kesenangan. Nggih. Diminaq ngenem mun terus begelaq tu. Ada setelah lelah ke angan niki. Maka kembali orang yang menunggang kuda itu. Dengan saq kemadian kendi niki tulakan malik pite. Dan pite anu saq madiq niki, 1000 uang emas niki. Maka tiada melihat ia akan kendinya. Naraq buye, naraq sekayuq niki. Bilain. Maka menangkap ia akan orang miskin itu. Mun terus bau dengan saq miskin niki. Bau niki. Maka menuntut ia daripadanya akan kendinya. Ketua, mbe anu keno mai. Dengan dia dah bait niki. Dia dah buye malahan barang amun ketuanan niki. Akan kendinya. Dan menyiksa ia akan dia. Menempuk padeq. Menempuk padeq. Maka tiada mendapat ia akan dia pada sisinya. Maka membunuh ia akan dia. Ia akan mati. Dengan saq miskin niki. Walau bau kayu. Mun mati ya terjadi mati. Maka bersembah oleh Nabi itu. Maka Nabi niki bersaksian. Eleq awal kisah niki. Eleq dengan saq datang pertama. Kemadian kendi, lalu tebait siq dengan datang kedua. Terus datang dengan ketelu, dia noh bait, nah, dia noh bait, dia noh kembe-kembe. Mun ie teempuk padeq jangken mati. Maka si Nabi niki bersembah, "Hai Tuhanku, apa ini?" Woi, Neneq Kaji. Napi masalah niki, ya Allah? Yang mengambil kendi itu orang zalim yang lain. Saq bait pusi-pusi atau kendi yang berisi 1000 uang emas niki dengan lain niki. Tidak apa saq temati niki. Orang zalim yang lain. Dan Engkau keraskan akan ini yang zalim atas orang miskin ini hingga membunuh ia akan dia. Mangkin saq jari korban niki atau mati dengan si noh kembe-kembe. Deh, noh kembe-kembe. Ye jari korban temati niki. Nunas Nabi niki. Maka berfirman Allah Ta'ala bagi Nabi itu. Tejawab siq Deside Allah Ta'ala. Jok Nabi saq nunas niki. Nabi manik Deside Allah Ta'ala, "Berbimbang olehmu dengan ibadah engkau." Aneh. Ibadah be kamu gawe, manik Allah Ta'ala. Maka bukan pekerjaan engkau mengetahui rahasia kerajaan Allah Ta'ala. Tidak apa pegawean kamu. Ya pang memilih tahu dah baik rahasia kerajaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana ibadah wa kamu ya. Aku perintah kamu piaq jin manusia untuk beribadah. Jadi mepang mele taon rahasia-rahasia di dalam kerajaan kaku, manik Deside Allah Taala. Bahwasanya orang miskin ini adalah ia dahulu membunuh akan bapak yang menunggang kuda ini. Dengan saq miskin tematiq niki laeq, wan mati amaqan siq dengan saq tunggang jaran baruq. Jadi wan mati ni laeq. Amaqan siq saq kematian, kepeng pusi-pusi niki. Ie mun mati laeq siq dengan saq miskin niki. Ampun bapak yang menunggang kuda ini. Maka aku berikan dia membalas. Nani mukebing dengan saq anak niki jari membalas. Jari aden saq bebas. Ndeq jari tuntut, tetuntut eraq tole akhirat. Atau ade naq tuntut kena araq jawaban. Kamu laeq wah mati, kena bok mati si sebab kamu mati. Ndeq wedeh nuntut. Aku dah bok mati, si mati si anak. Jadi niki araq langan saling bela diri lah niki. Dan bahwasanya bapak bagi yang menunggang kuda itu adalah ia dahulu mengambil 1.000 uang emas daripada harta yang mengambil kendi itu. Amaqan saq tunggang jaran niki, kemudian pusi-pusi niki laeq. Wan bait kepeng amaqan saq mbait niki 1.000 uang emas daripada harta yang mengambil akan dia. Maka aku pulangkan akan dia kepadanya daripada harta pusakanya. Aku mempetulak due bande pusake no jok ni anak. Jadi niki seolah-olah niki bahasa tiang kadang-kadang hukum karma ni tebarang. Hukum karma. Maka niki pelajaran bagi tiang pelungguh. Ade tao telang kepeng, telang harte bende, kepeng benang, napi juaq niki. Ah, mungkin. Mungkin leq papuq baluq jagoan bait. Ade di jatah tanu niki. Ndeq sesili laluq. Oh, jaga. Oyot dise dasar. Pendaqan menemah. Taro lalu pite duhung macem. Aruan tak kembalian. Oh, ade kejaq laeq papuq. Ande tak ite ndeq uwah kan. Atau dengan toaq telaeq. Nggih. Nah, niki pelajaran niki, nggih, jadi kisah cerite niki. Nggih. Jadi niki. Bahkan lamun dengan saq ngerti kadang-kadang dia aneh. Aneh inget nyaur, jago ni. Inget nyaur. Walaupun di luah ni lah kadang-kadang keturunan lain ni papuq baluq jago ni. Dan kadang-kadang barang niki lah terjadi, niki lah terjadi. Memang saq paling mulie jani dengan saq eleq tujuh keturunan niki dengan pacu-pacu doang. Oh, niki kan sulit niki. Kadang-kadang laeq anu amaqan penjahat. Ya, mangkin kadang-kadang anak akan soleh. Iye, saq sentakut nganak belai. Nah, saq lueq jaq belai nganak sentakut. Dengan tuan pacu saleh, anak ngingus. Rugi tadi kia ni. Lebih beruntung dengan saq nie ngingus laeq laguq. Oh, dendeq je sebatang ngingus. Oh, melu jaq ngingus, Pak. Dendeq niki sebagai perbandingan, nih. Perbandingan baruq niki. Niki rahasie Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq biase niki nggih. Biase lamun wah dengan toaq niki bagus ya, insyaallah nggih. Sedangkan Nabi Ibrahim niki kan Azar niki ndeq bapaq niki. Paman niki nggih. Menurut ahli tafsir bahwa kalimat abi dalam kisah Nabi Ibrahim niki, Abuhu Azar niki ndeq berarti bapaq, niki adalah paman, amuhu. Amuhu. Amuhu niki. Ya. Azar niki ndeq bapaq. Lupaq kayaran bapaq Nabi Ibrahim nggih. Jadi, ndeq napi bapaq saq asli niki adalah paman. Ya, dalam bahasa Arab niki kadang-kadang kalimat abuhu niki berarti paman. Nggih. Nah, jadi barang niki lah terjadi niki atas kekuasaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketahui olehmu bahwasanya yang dituntut daripada hamba itu ibadah yang menghampirkan diri kepada Allah Ta'ala. Nggih. Dan perlu tawikan bahwa saq tetuntut bagi tiang pelungguh niki adalah untuk beribadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun," firman Allah. Tidaklah Aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah. Kalimat jin bejulu niki, bahasa ahli tafsir, menunjukkan bahwa memang juluan jin teciptaan dait manusia. Jauh dengan bejulu jin niki araq bandingan dait manusia. Nabi Adam nggih. Julun lain. Jadi, yang tetuntut leq tiang pelungguh niki adalah beribadah, nggih. Ndeq perlu niki, ya, milepang wikanan ruen rahasie kekuasaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye kembeq, ye kembeq, ye kembeq. Nah, beribadah. Dan tatkala adalah mengingatkan akan mati itu sebesar sesuatu yang beri manfaat pada ibadah. Dan tatkala bahwa mengingat mati, ye paling beleq sesuatu saq bermanfaat untuk tiang romboq ruen ibadah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka menyebut hamba akan Dia di sini. Ini bahasa ulama nggih. Nah, iya, apa iringi niki. Kalimat reda dengan kadar Allah niki teiringi siq bab yang ke-10 pada menyatakan ingat akan mati. Nggih. Nah, iya pun berurutan jari niki nggih. Maka bab 10 terakhir niki adalah mengingat akan mati. Nggih. Niki kajul nggih. Wallahu a'lam bissawab. Bab yang ke-10 pada menyatakan ingat akan mati.